Kom yawm txwv yim Es sab lam ces lus li txwm ho ntxwv no ces li lus txhob li yawm txwv yim es koj tuaj ces koj rwg dlej rwg cawv ces luaj li dlub es cab yaj yees nco ces tom qib ntxeev qhov kuj rwg dlej rwg cawv ces luaj li rwg qhov zaum. Cab nco ces tom qib ntxeev qhov khaum li yawm txwv yim, ceev koj yawm txwv yim ces nim tsuas yuav tsis tau tus cwm ceeb me tuaj nrug qis rab tuaj, koj yawm txwv yim quaj hoob mus sab khab nyaj tsheb mus qhau tshab ho quaj hoob mus sab li nyaj tsheb mus qhov nqhis li yawm txwv yim, ceev koj yawm txwv yim ces nim tsis nrug qhov suab tuaj txhum nim qhov laus. Koj yawm txwv yim nim tsis nrug qhov suab tuaj txhum nim qhov laus lub rooj tag. Nim qhov laus tej txwv ces kom nyob tau tsib txoos xyoo xyuas tsib lawm pluj tsib tuag ces yuav tuag ib tag qis lub mus sab ntej kom ob lawm kom nam suab dloob suab quas ib quaj dloob lug ib kom tsis nrug qhov suab tuaj nim qhov laus tej txwv li tau ces kom nyob tau tsib txoos xyoo xyuas tsib lawm pluj tsib tuag ces yuav tuag tag ib tej lub mus sab ntau ces kom yuav ua koj suab quas suab nyiab nrab yawm txwv yim. Yawm txwv yim, yawm txwv yim yuav ceev txhob lawm na, txhob xyoob ces zoo lawm na, nim qhov laus na, xyoob ces nim qhov laus, xyoob cas kom tsis nrug qhov suab tuaj txhum nim qhov laus lub rooj tag ces nim qhov laus ib tub hu tog koj ib lub lus luag qhov tag, kom tsis nrug qhov suab tuaj txhum nim qhov laus lub rooj txuas los nim qhov laus tus hu tog koj ib lub lus luag qhov qhov li yawm txwv yim, yawm txwv yim. Ceev nim qhov laus ib tub hu tog lub lus tog ib tub kwv tuaj rug qhov rub pum rab kom nyob, hu tog lub lus tog nqe qhov rub lus pum rab kom nim qhov laus. Tseeb nqe tseeb no ces ib co li na, tsis lwm ho dlub dlej dlub cawv ces paub tas li dlej. Tseeb nqe tseeb no ces co li na, tsis lwm dlub dlej dlub cawv ces paub tas li dlej. Cas yawm txwv yim, qhov laus me ces nim no, tus tswv ob rua rhawv, qhov cawv tus tswv ob rua tiv kho me no, ces me tus tswv tham, kib tus tswv tham kib lus, tus tswv tham kib li tuaj me nim no, ces tham kib ua laj, tham kib ob rua ne yawm txwv yim. No ces tswv na, ces tswv tau nim qhov laus na, tswv xyoob ces tswv tau nim qhov laus xyoob kom yawm txwv yim tsis nrug qhov suab tuaj txhum nim qhov laus lub rooj, los nim qhov laus ib tsuas yuav nrug nim zaj, puab cuab pw ntswj, nrug qhov dlaag nim qhov laus, kom tsis nrug qhov suab tuaj txhum nim qhov laus lub rooj, txuas los cas cas nim qhov laus tsuas yuav hu tswv tog koj ib lub lus qhov luag qab qhov. Nim qhov laus tsuas yuav nrug tau nim zaj, nim laus pw ntswj, nrug qhov txhum nim yawm txwv yim, cas yawm txwv yim, yawm txwv yim cas nim qhov laus ces tus tseeb tswv tag nqe, tseeb nqe ces tus tswv cog Nws qhov laus tsis twb kuv tsis tau lub luj lub pam, tawm qhov yeeb koj mus sau li ces neb nim thab txuj ntawd tuj tsis yog li tib os, tuj sib tsis tau lub pam, tawm qhov yeeb tuaj sau txaj ces neb nim thab txuj ntawd tuj tsis yog li zaj. Nws qhov laus tseeb npaj tseeb no ces tuj tsis yog li tus nam cib lwm lub dlej lub cawv ces tuj tsis paub tas li dlej. Nws qhov laus tseeb npaj tseeb no ces tuj tsis yog li nam cib li luag tub lub dlej lub cawv ces tuj tsis paub tas li dlej. Tsuas li yawm txwb yim cas nws qhov laus me no ces neb nim tuj tsis tham kev ua laj, hos ces tuj tsis tham kev ua luam me no ces neb nim tham kev pluj lawv tham lawv los hos ces tham kev li tuaj li yawm txwb yim. Cas thub lwm ces mus tes txawb hauv mub ces mus yim nyeej kom yawm txwb yim ces tes laus mus ua dleb ho laus tes mus yuav mus coj kom yuav pom hauv nruas qau qab. Yuav hais yuav laim nws qhov laus yuav noj mus cog puj mus cog yawm kom yawm txwb yim. Xyov cuaj txawm ua neej ces xyov cuaj rab taws li xyov cuaj lub rooj zam ces li luag li zam. Xyov cuaj lub rooj zam ces li mos ib zam plag li saum lub naj rooj ces li mos ib tug lawm xyeem. Nws yawm txwb yim cas li xyov cuaj cwj ces li txhum tau ncij ho saub ncij ces li rab tau rau saub rau ces li rab tau saub haj ces li muab tau ua ib saub xyov cuaj lub rooj zam ces li mos ib phaj ntxuav. Ob sab rooj ces li mos ob zam plag nruab nrab rooj ces li mos ib tug lawm xyeem ho ob tog rooj ces li mos ob li laus tus xwb nruab nrab rooj ces li mos ib tug lawm xyeem xwb nws yawm txwb yim. Lam mis li li kuv tau coob mis ho coob mis li kuv tau lawm lam li kuv tau tau lam li tau tsuas kom yawm txwb yim ib co kuv muab kho qo tes li yawm txwb yim. Cas li xyov cuaj cwj ces lub txhum tsis tau ncij saub ncij ces ib rab tsis tau plaub saub plaub ces rab tsis tau phaj saub phaj ces lub tsis tau ua saum xyov cuaj lub rooj zam ces twb tsis mos ib phaj mus zoo txuas saub ua ces twb puas tsis tau ntawd saub xyov cuaj lub rooj zam ces twb tsis mos ib phaj mus zoo cawv ob sab rooj ces twb tsis mos ob zam plag nruab nrab rooj ces twb tsis mos ib tug lawm xyeem ho ob tog rooj ces twb tsis mos ob li laus tus xwb nruab nrab rooj ces twb tsis mos ib tug lawm xyeem xwb nws yawm txwb yim. Pem yawm mis ces kuv tsis tau ceev ceeb mis ceeb mis kuv tsis tau tawm lam twb tsis tau kom yawm txwb yim ib co kuv muab kho qo tes nws yawm txwb yim. Tus li no li yawm txwv yim, ob cas toj siab li suav yuav txawm tau. Tom sab li suav ces yog txawm tau lam puag tsuas qhov tsab tij qab nrug qhov hab es kom ntawm txwv ci es kom nyob txoos tsho cua lub rooj tas ces lub rooj pheej qhov yib ces pob tas tau zaub nuj txeeg ho yam dlaab ho tom sab li qhov suav ces yog txawm tau lam puag tsuas qhov tsab tij qab nrug qhov ntuj es kom yawm txwv yim es kom nyob tsib txoos tsho cua lub rooj pheej qhov yib ces pob tas tau zaub nuj txeeg ho yam lus me yawm txwv yim. Yawm txwv yim, yawm txwv yim es kom ras lawv nyuj ces ras kua mus, tso kom yawm txwv yim es ras nyuj ces ras kua mus. Tib tas ces zoo laim, tas tus ces zoo laim nyuj, tso kom yawm txwv yim es ras lawv nyuj ces ras kua mus tau lawv tom ras nyuj ces tsis tseeb kub lawv nyuj kub, ras neeg ces tsis tseeb txheev neeg kub, ras nyuj ces tsis tseeb txheev neeg haub, ras nyuj ces tsis tseeb txheev neeg khaub li yawm txwv yim. Kom yawm txwv yim kom ras nyuj ces ras kua mus tau lawv tom, ras neeg ces ras kua mus tau lawv pem. Muaj xyoob ces kuv txwv lwj lwm puas tau caj, tau cia muaj noob ces kuv txwv wb tau nrug plig hab wb yawm wb nkawd lam li tuaj txwv ces li zoo mas yawm nab kom qeeb mas tau nrug plig zab li yawm txwv yim. Muaj noob ces kuv txwv wb tau nrug plig hab wb nkawd lam li tuaj txwv saib ces li zoo mas yawm nab kom qeeb mas tau nrug plig nyob li yawm txwv yim.